បាទសូមអរគុណគណៈកម្មការគ្រប់នឹងជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងទទួលសាសនាវីដេអូនៅក្នុងឆាណែលប្រដាល់ខេអេកយើងខ្ញុំហើយនៅថ្ងៃនេះប្រដាល់ខេអេកបានវិលត្រឡប់មកវិញទៀតហើយហើយក៏បានដកស្រង់នៅជាសាច់រឿងល្អមែនទែនសម្រាប់គោព្រៃជំទង់កម្ពុជា ដែលនឹងឈានជើងបំបែកកំណត់ត្រាប្រវត្តិសាស្ត្រលើកដំបូងរបស់ខ្លួនហើយដែលឡើងទៅវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់ពានរង្វាន់ AIC U19 Championship អញ្ចឹងមុននឹងចូលសាច់រឿងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាកម្ពុជាគឺឡើងដោយគេហៅថាភាពរីករាយហើយមានការអបអរសាទរយប់មិញហើយព័ត៌មានទៅតែចេញថ្ងៃនេះអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយើងចូលទៅសាច់រឿងដូចតទៅ អចារ្យ U19កម្ពុជាឡើងវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់ AIC U19 Championship ហើយល្អមែនទែនក្រុមបាល់ទាត់ជម្រើសជាតិក្រោមអាយុ19ឆ្នាំរបស់កម្ពុជាបានឡើងទៅវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់ពានរង្វាន់ AIC U19 Championship ក្រោយពីក្រុមគុយវ៉ៃតស្មើបារ៉ាប៉ាឡេស្ទីនបីបីនៅមុននេះបន្តិចការប្រកួតនៅពូល A ដែលជាការកាត់ក្តីអនាគតរបស់ក្រុមជម្រើសជាតិកម្ពុជានោះ បានចប់នៅមុននេះដោយក្រុមកម្ពុជាត្រូវអុតគុយវ៉ៃតបានត្រឹមស្មើក្រុមប៉ាឡេស្ទីន3-3ប៉ុណ្ណោះលទ្ធផលនេះគឺធ្វើឲ្យក្រុមយុវជនក្រោមអាយុ15ឆ្នាំកម្ពុជាខ្លាចជាក្រុមលេខ2ល្អឯកលំដាប់ទី5បានឡើងទៅវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់តែម្ដងនេះជាកំណត់ត្រាមហាអស្ចារ្យសម្រាប់ក្រុមយុវជនកម្ពុជាហើយតបិតអីវាជាលើកដំបូងសម្រាប់កម្ពុជាបានឡើងទៅលើឆាកអន្តរជាតិបង្ហាញឲ្យពិភពលោក បានស្គាល់ពីសមត្ថភាពខ្លាំងរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងតាកតងទៅនឹងក្រុមលេខ2ល្អឯកដែលបានឡើងក្នុងនោះក៏មានឡាវឡាវគេឡើងដែរវៀតណាមក៏ឡើងយេម៉ែនក៏ឡើងដែរណែឡើងទៅហ្វៃណាល់ហើយអូបេគីស្ថានក៏ឡើងហើយក្រុមទី5គឺកម្ពុជាអញ្ចឹងកម្ពុជាឡើងចំណែកឯប្រទេសជិតខាងរបស់យើងបានឡើងទាំងអស់លើកលែងតែថៃមួយទេថៃមិនបានឡើងទៅទេ អញ្ចឹងតាកតងទៅនឹងថៃគឺតាមមារយៈនេះណាអាយីអុនដាក់អារ្យជន់មែនទែនឃើញថាប្រកួតចាញ់កម្ពុជា1-2ហើយក៏បន្តទៅចាញ់ប្រទេសជាប់របងខាងខ្លួនឯងដែរអញ្ចឹងតាកតងទៅនឹងកម្ពុជានេះគឺជាកំណត់ត្រាប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីដែលកម្ពុជាបានឡើងទៅវគ្គហ្វៃណាល់ទៅចុងក្រោយនៃពានរង្វាន់ AIC U19 Championship 2020ដែលធ្វើឡើងនៅអូបេគីស្ថានពីថ្ងៃទី14ដល់ថ្ងៃទី31ខែតុលាឆ្នាំ2020ក្រុមទាំង16ក្រុមនៅតំបន់អាស៊ីរបស់យើងណាគឺបានឡើងគឺមានអូបេគីស្ថានណាក៏បានឡើងទៅហើយអ៊ីរ៉ង់កាតាតាជីគីស្ថានអ៊ីរ៉ាក់បារ៉ែន អារ៉ាប៊ីសាអូឌីតម៉ាឡេស៊ីអូស្ត្រាលីកូរ៉េជប៉ុនឥណ្ឌូនេស៊ីវៀតណាមឡាវយេម៉ែននិងកម្ពុជាអញ្ចឹងទាំង 16 ក្រុមនេះគឺបានឡើងហើយណាគឺចេញជាផ្លូវការហើយអញ្ចឹងនៅទ្វីបអាស៊ីរបស់យើងគឺឃើញថាកម្ពុជាយើងធ្វើបានល្អហើយនៅក្នុងពានរង្វាន់យុវជនក្រោមអាយុ 19 ឆ្នាំ ឃើញថាមានការអបអរសាទរច្រើនពីថ្នាក់ដឹកនាំក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាអ្នកស្នាហាវិស័យកីឡាបាល់ទាត់ឃើញថាកម្ពុជាមារយៈនេះគឺធ្វើបានល្អហើយការប្រកួតទៀតសោតឈុតធំអុយ22គឺឃើញថាចេញទៅប្រកួតនៅព្រឹត្តិការណ៍កីឡាស៊ីហ្គេមអាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់យើងនៅហ្វីលីពីនគឺឃើញថាយើងពីរប្រកួតប៉ះម្ចាស់ផ្ទះនៅជុំដំបូងយើងបានត្រឹមស្មើពិន្ទុតែជុំទី2យើង ទីមួយខាងកើតប្រាំសូនអញ្ចឹងតាកតងទៅនឹងវិស័យបាល់ទាត់កម្ពុជាមារយៈនេះឃើញថាមានភាពលេចធ្លោគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍អញ្ចឹងយើងចាំអត់ទៀតថាតើកម្ពុជាឡើងទៅប៉ះក្រុមណានៅវគ្គ16 ក្រុមចុងក្រោយនៅព្រឹត្តិការណ៍ AIC U19 Championship 2020ឥឡូវនេះគឺឃើញថាជម្រុះដល់វគ្គ16ក្រុមចុងក្រោយហើយណា អញ្ចឹងគឺឃើញថាកម្ពុជាធ្វើបានល្អហើយសម្រាប់ប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ខ្លួនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមផ្ដាំផ្ញើទៅគ្រូបង្វឹកថៃជាពិសេស
thấy cái ban mơ sơn áo cam bị chia tang vì chốt thông là họ đã chốt tôi à lời này cứ lẹ ban sầm rách đại sa sơn đại cam bị chia đây chẳng đôi Việt Nam mua tiền nè cái thay cái tranh cam bị chia dơ nữa đại sa ba plot đấy tang vì nè nơi tận đây Việt Nam mà đây thấy không cái mơ nghe cam bị chia nè hai Việt Nam nữa còn là tranh cam bị chia phím cứu bằng vật Việt Nam đại lý khất sna tư giả hạ pon ba toát Việt Nam nâng xong lia lên pi đồng này nhầm đòn hay tranh Campuchia nâng về on clang được không mày nhóm mặt chuẩn nè đôi khi tay này thì dây tha chốt thông nè clang chiên chốt thông Campuchia men co bàn tay kể là co thana rồi bon nè mình và co thà là o trên kể là co thana Campuchia thế à lời ní cứ khơi tha tranh dịp play tranh dịp ca thôi à khi ông có xong thay ông nó o côn đó ai gặp đom sai giờ khác và thêm giờ hạ pon cái lá ba toát con bự chi đạt ban rip chom chút là sa ở thứ mấy đại miên là sờ lá ba toát chiết bà ti sờ mà đáp bằng đô bằng đa cái lá co ba toát na con bự chi nè tăng pi ở khmer khmer mờ đôi xiên chẳng thia co chân pi ở sờ lá ba toát chiết bà ti đây anh đang dừng dây tam ca mới khơi nhá phía trán cứ chân mờ pi ở sờ lá ba toát chiết bà ti cái lá co đây là o chân am mà để dạy trong cào ấy nữa cứ chẳng đi cứ chia cho ta xa mũi đây là bật đông bật đa cái lá co thana dương ao miên và sân tập hiệp à lời ní dương co sừng khâm đấy và nó không bật ca cái lá si game sừng khâm thà con bữa chia ai từ là từ vẹ ở buôn crom trong cáo rư co là ai đừng lang từ đó vẹ ở bắt đại pro tầm đòn chẳng lục phi lạch đầm mà cái đôi chưa cây sự kỵ hong đá cứ ban miền ca chưa chết lực công chúng rơi chết con bởi chí ôi mà phê phí có thể ở xâm rạp ở ca bởi cút nó không bố mình ai ai không còn bởi chí chanh thì hai mùi chết cứ kê mình kết thả chanh được cái chân này xong khán ca bởi cút nó xì kèm nó kê miền lạc khán chè bà xong chỉ công ra rơ cọp bà bán chả như kê nâng láng đòi xoay bởi quạt ọt kết rừng chân này được cái chanh thì xong khán nó ná chùm nâng cọp bà chả như chìm chẳng còn bởi chí mà đo bê ní cứ ở Smile kia cho mùi Philippines mùi mùi hà giờ dân CT mua càng cao Pram Zone chẳng so mình chạy thay cao mình chia Pi và Cút chẳng đánh cọp ba Pram cọp chẳng đánh cọp ba Pram cọp để dân Smile cho mùi nâng Philippines mùi mùi chẳng thể tôn thì nâng ở con bởi chia nâng Pi và Cút tiết con bởi chia nâng Pi và Cút tiết mà đăng tha là o dạng na dạng này đấy còn là tha đi chơi ca chun phơ con bị chia sầm rạp prata ca cái lá si kem bảy trăm nơi à si ở khné dương sừng khâm ta con bị chia pa miền má hay nơi mặt lây sừng khâm ta con bị chia nó phơ ban là o sầm rạp ca bạc cụt nó pi bạc cụt tiệt hay mui bên tiếc trong còn nơi tai tập tui sầm nông po đó là kru bằng vắt chuẩn bị chia cho thông sừng khâm ta nâng phồng răng sai propon bị chốt khấn ta công bị chia ba dương là o ca pi là o hai còn ta đồng bàn bị chốt ba dương cứ phía trán slap bị chun tứ cứ đồng bàn bị chốt nâng trán để chặn ba sao à nâng bật tam ca mưa khơi mọc giống á cứ phía trán cứ bài nâng chấn dương ta ta phồng răng đồng bàn bị chốt ở bàn là o hai miên bị sơn tập hiểm sầm rạp ca bạc cụt chỉ mũi đại cụ bà sân chụp ba bạc chun tơ lọ đôi ca tao lo lưới chặt cháo nữa tao lo lưới chặt cháo nè con tơ nó có viên bạc ba không ca tao tu vô đây ai sai bạc chốt một suy con bạc chia nhóm cấp tha bạc toa pi chan vào tao ca cứ miên tao xiên chan thiê thế sao thế này sầm rạp ca bạc cụt chỉ mũi năng crom ti múa dân khơi nam biên là cái lá co con bạc chia dân thưa ban lọ chả nè thưa ban lọ chả nè không ngờ prata ca cái lá si kem cứ miền cao sập hên miền răng bồn hiên miền xiên giàn thía nam miền cái là co nơi đập bàn bồn nâng cây đa chia diêm thưa ban chân hai bóc tang bị đam tang lỗ đó là trong tang anh ấy hái ở quay đại con bị chia trong ban bên đại dương miền cọp ba lái dương nơi ta bật to prang prang bật cù bật to tiếp đại ca bật cù chung thì mũi cái dương khơi nhái thay con bị chia ba chấm mũi nông Philippines cứ khơi thay dương rập ban cọp ba tang bị tang thì mũi còn bật tay cho đó tang thì pi cái dương chụp bọc anh đang hát chia ảo ca xâm ra Philippines ta mở ra cọp ba nơi mong bằng thêm ảo xâm ra con bởi chia mùi mùi nhưng trong bà xa dưỡng chinh nha Philippines cơ dương chân anh cọp ba tiệt sẵn ai mà tên mình đang thay chút ta xa rồi bỏ lô Philippines đàm mát
nâng cây sạc kỹ hông đa nơi vẹn chung tìm mũi còn bị chia tao pa mà chạp tét ta tụ mốc ai mà chạp tét đứng mũi cái giang này thì nâng coi chưa cầm nát bọc nhóm ấy nè chấn xa chứ đứng thằng o còn xong bị chạp đai dừng nghĩa tới bản tích crom lê pi lộ ai pram crom đặt ba lá nó pram bà tê nâng nó nung miền lá miền bẩm pel bẩm tụ Việt Nam còn miền bẩm pel này Yemen miền bẩm pel Uzbekistan miền bẩm pel nói lại miền là Campuchia thế Campuchia miền bẩm mùi tại miền là bay bầu bay crop bầu chẳng tiện tôn từ nâng pram crom đi nơi bờ tây chật hàng dương cứ miền bay ra hơi lá Campuchia Việt Nam nói lại hai thẻ chẳng tiện tôn từ nâng sai chữ đường đi châu rum ông ông sa tố đo crom chấm rơi chết ôi đo pram buôn Campuchia đại bàn lang từ việt đại tuần AIC ôi đọc làm bốn championship people mà thấy nè phục mà bốn chẳng thể tôn tận nâng sai cho đường đi sao bài chậm ngàn chỉ trong cái ấy rồi đá cái ấy xong dùng riệp liền bạn សិល្បៈគុណខ្មែរគេដំណើរពីដូនតាមានប្រវត្តិដ៏យូរលង់មានប្រវត្តិដ៏អស្ចារ្យសិល្បៈក្បាច់គុណដែលល្បីក្នុងលោកកាប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងលោកតែងតែពោលសរសើរថាក្បាច់គុណខ្មែរខ្លះ